This way, this way! なあ、行ってみようぜ! So that's Arata. The red-haired chick. I don't know who the red-haired chick is. That can't be Nokia. Nokia doesn't have long hair. Kawaii-yo. Kaeroo-yo. Daijoubu da yo. Iko!Jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight. Wandering, wandering, woo! I don't get a trophy for this? Okay, I was about to be mad. In the jungle. This looks interesting. So, time to put in work here. We just defeated two bosses. Am I fully healed?Lucimon, Sakuyamon, and Plesiomon. I think we want to start off with, like, a virus, a data type, and a vaccine. We always want to do that. Last time, I almost went into that last fight getting... We almost got wiped. That last fight, we almost got wiped because we didn't have a balance. But that's because we had to do a different boss fight before that. So that was kind of outrageous how they forced us. And this dude goes... He gets to go, like, before us, like, twice. That was obnoxious. But here we go.Sakuyamon, I think I would want her in rather than Plesiomon. Panic barrier. His ABI is 100. Everybody's ABI in cam is so high. I need to actually dump those other stats, like that 10 defense, 2 attack. I need to dump that in intelligence or speed. It's gonna help out in the long run. This man's intelligence is ridiculous. Alright, here we go. Let's do this. So it looks like we're probably going to have a lot of cutscenes this chapter. Raven-haired boy. Didn't we get inflicted by some virus by this guy early in the playthrough? Like, episode 2 or 3, we got inflicted by this dude. It's an eater! Eat gas! Long time we gotta fight. Nope. I'm surrounded by eaters! What do I do, bro? このままイーターが増えれば現実世界も侵食されてしまう。 See, what do we do to stop that? Ooh, they said, this is the guy that killed us! Let's kill him! The eaters just ran up on your boy Shinji. Who are you? Yuko?僕はユーゴ、ユーコの兄だ。ああ、僕の肉体はエデン症候群になって眠っている。君と同じだ。Still sleeps, still born, still sleeps, damn. いや、君とは違うな。僕は完全な電脳体だからね。とにかく妹を侵食から救い出してくれてありがとう。僕も優子を侵食から守ろうとしていたけど、君がいなければあのまま取り込まれてしまったはずだ。まさかあんな方法があったとは。君のコネクトジャンプには本当に驚かされる。しかし、君がイーターと繋がってくれたおかげで、こうして会うことができた。What do you mean, bruh? そう。僕が君を呼んだんだ。
君はそれに応えてここへ来てくれたんだろ。気がついたらここにいた。何が起きたかわからない。それは災難だったね。僕が呼んだせいもあるだろうけど、誰かの呼び声に応える。 You called me? 君にはそういう力が備わっているんじゃないかな。 What are you talking about? ここがどこなのか気になるかい。ここはとあるネットワーク上に存在する特殊な領域だよ。君は僕の呼び声に無意識下で答えて、そのネットワークにアクセスした。 Yes, subconsciously responded. 君の中に僕のかけらがある。断片化された僕のメモリが。 Did you say 僕のピーコ? Whoa, I don't like that show, Hugo. それを通して声を届けることができた。嬉しかったよ、君が持っていると知った時は。 He was so happy when he learned that I had his second disc of Boku no Pico. ただそのせいでいろいろと迷惑もかけたと思う。 Yeah, you damn right it caused a problem. ここへ来て君が体験した妙な出来事は全て断片化された僕の記憶の影響で見たものだ。他にも似たような体験を君はしているはず。それらは僕の記憶の断片が引き寄せていた。かくいう僕も本体と思い込んでいるだけの少しばかり容量の大きな断片で、君にとっては迷惑そのものなのかもしれないな。You're the ghost of the pale boy. 僕の断片がどんな姿で現れていたか知らなかったけど、なるほど、幽霊か。相当不気味がられているんだな。優子や特にノキアを怖がらせてしまって。君に迎えが来たよ。驚きだな。どうやってここを見つけたんだろう。とても深く強く君とつながっているらしい。 Whoa, who, who? You gotta tell me so I can make my move. Tell her I love her. Whoa, what the? 僕の声に答えてくれてありがとう。君に会えて本当によかった。ユーゴやノキア、新たに伝えてほしい。僕は大丈夫だと。だから僕を探す。Now loading. Whoa.Digital space and a digital place. There's a digital place and a big. Oh my god, look at this! All the white zones or the keep out zone. How you gonna get mad at me? I literally got pulled into a damn black hole, a digital black hole. 大丈夫ですか？何かトラブルですか？ What the hell? When did we get three-way calling? Oh, I got four-way calling?いっぺんに質問してやるなよ。 Damn! Mom must have upgraded the plan. 1週間以上も連絡が取れなかったんですよ。しかもあんな別れ方になって心配して当然です。ああ、はいはい、わかったわかった。とにかく無事でよかったじゃねえか。 Yep, Shinji still on one piece. You know what I'm saying? He's got that, that one fruit power. 詳しい話は直接会ってから。それでいいだろ。それじゃ今から中野で会おう。早く事務所に戻りたいだろうし。じゃあ後でな。 See you later, Shinji. It seems like I had everyone worried about me. Let's get back to the agency. Oh, they're gonna walk me back? Okay, cool. Although, that speeds up a couple of things. お
帰りなさい。 So, where's Kyoko? よかった。本当に良かったです。怪我はしていませんか？体に異常は？一体どこで何してたんですか？だからいっぺんに質問してやんなっての。そいつは無理な相談ですぜ、新たの旦那。 She said way more than that. It's no use, Arata. ゆうこっちってば、この子が消えちゃってから超超超超心配してたんだから。誤解しないでください。お礼もちゃんと言えないうちに行方不明になられたせいで、この1週間寝覚めが悪かっただけです。行方不明になるならちゃんと私がお礼を言ってけじめをつけてからにしてください。オタク、そのツンデレレベル高すぎだろう。ともかく、あの時はありがとうございました。心配してたのは俺たちだけじゃないんだぜ。京子さんもずっとお前を探してた。ただちょっと前から連絡が取れねえんだ。 I wonder if Kyoko was also a Digimon. She's probably being controlled by another one of the damn order of the knights or whatever. 無事に帰ってきたこと京子さんに伝えておいたら、君のデジバイスからなら連絡取れるかもよ。 Kyoko is Kylo Ren in disguise. I have yet to see that new Star Wars. オタクのデジバイスでもダメか。京子さん、どこ行っちゃったんだろう。 She's Tiger Vespamon. Wouldn't that be funny if she was Tiger Vespamon? They wear the same color, right? まるで仮想現実の世界に迷い込んだかのような奇怪な現象に専門家は。外見ただろう。あれ以来世界が変わっちまった。テレビだってこのニュースばっかやってやがる。何も知らない自称専門家さんが毎日ご講説垂れてるよ。次元の扉が開いた影響で大規模なデジタルシフトが起きています。収束する気配はありません。デジモンたちも現実の東京を自由に闊歩している。デジモンが実体化するのはまだいい。まずいのはイーターだ。あいつらは見境なく人を襲うからな。クソ、俺がもっと早く止められていれば。もう新た、それはいい子なしって決めたじゃん。んな悠長なこと言ってられっか。この瞬間も誰かがイーターに襲われてるんだぜ。それはそうだけどさ。そういえば岸辺ロードナイトモンだっけ？まだ見つからない感じ？はい、まだ足取りがつかめません。神城の CEO 岸辺理恵はハッカーに拘束された。事実を知らないマスコミはそんな憶測を報道していますが。何でもかんでもハッカーのせいにされちゃってるね。ハッカーを悪者にしておけばオールオッケーみたいな。無理もねえけど、日頃の行いが悪いのは事実だし、実際ハッカーが失敗したせいで被害が出てるんだ。だからそれは。それよりオタクが行方不明の間一体何があったんだ？聞かせてくれよ。何とも言えねえ話だな。全部が全部幻ってわけでもなさそうだ。兄さんに会ったんですか？兄さんはエデン症候群になってセントラル病院でずっと意識不明のまま眠っているんです。
その兄さんと会話ができたなんて。エデンのアバターのようなものだったんだよね。私を助けてくれてありがとうと、そう兄が言ったんですか。お兄ちゃん、私兄を救いたい。エデン症候群の治療法を見つけ出します。ひいてはそれがたくさんのエデン症候群の患者を救い、父が産んだエデンを救うことにつながるから。そのためにも私はもう一度あの人に会って決着をつけます。キシベリエ、いえロードナイトモンに。あの人は父の死に必ず関わっている。それにイーターのことも詳しく知っているはずです。俺も岸辺は許せねえ。あいつはハッカーの存在を都合よく利用してやがったんだ。ロイヤルナイツってのは相当上位のデジモンなんだろう。強力なデジモンやイーターに対抗する手段見つけねえとな。私はデジモンたちが気になるかな。いきなりこんなことになってパニクってる子もたくさんいるみたいなんだよね。わけわかんなくて怯えて暴れたり。このまま放っておいたら人間とデジモンが本当に戦争を始めちゃうかもしれないって。オメガモンはそれを止めたいって言ってる。私たちリベリオンズはオメガモンを手伝う。つまりラブラブデジモン絆大作戦マックス発動だ。どうやらやりてえこと、いややらなきゃいけねえことが決まったみたいだな。おお、今の何？ Another problem occurs。 おい、お前だ、大丈夫なんですか？反電脳体か。 He's about to disappear just like the character in Devil Survivor 2. Same thing is happening here. Oh boy. この規模のデジタルシフトが起きてんだ。オタクの体にも影響が出ちまってるのかもな。ああ、マツヨシ。おお、やっぱりここに集まってたか。Looking like a turtle. 京子さんは留守ですけど、どうかしたんですか？いや、用があるのは。俺だろ。よくわかったな。そろそろ来る頃だと思ってたんだ。例のハッキングの件についてだよな。ああ、まもなくお前真田新が指名手配されることになっている。どうしてそんなことに。公共中を停電させたこの間のハッキングで令状が出たんだ。それに上城 CEO 失踪の件でもな。待ってください、ハッキング行為は事実ですが、あれには正当な理由が。リエさんの失踪についても分かってる。だが上はそれらの件で真田新を重要参考人として取り調べるつもりでいる。ここらで分かりやすい敵をでっち上げて世論のパニックを抑えようって魂胆だろ。でよ、お偉方の考えそうなこった。悔しいがその通りだ。だが俺は京ちゃんから事情を聞かされている。今東京で起きていることについても君たちほどではないが多少なりとも理解しているつもりだ。必ず俺が上と話をつける。だから真田、ここはおとなしく警察の保護を受けてくれ。いいな。いやだ。おお、Arata's going to jail。Rip Arata。おいおい、逃げたりしたらそれこそ上の思うつぼだぞ。お前はまだ未成年なんだ。
大人の言うことを聞いてくれ。 Typical words of an adult. ねえ、アラタ、さすがにここは刑事さんの言う通りにした方が良くない？それにそもそもは私の救出を目的とした作戦で実行されたハッキングです。一連の事件には私たち全員が関わっている。いわば私たちは共犯。新田さんが罪を問われるなら私たちも同罪のはず。おいおい、上白優子さん、話がややこしくなってますけど。これは事実です。あなた一人が負うべき責任じゃない。カッコつけるのはやめてください。そういえばオタクは優子だったな。なら俺が言いたいことはわかるだろ。最終的に誰かがケツ拭いてくれるって期待して一人で突っ張ってたわけじゃねえんだわ。それに全員が警察に目つけられてどうすんだよ。俺らにはやんなきゃいけねえことがあんだろ。今のは聞かなかったことにしてくれよ、又吉さん。ま、言われなくてもそうしてくれるとは思うけど、優子たちが共犯ならあんたもだよな。京子さんから事情聞いちゃってるんだし。ん？何の話だ？すまん、伊達がまた何かやらかしてないか心配でな。気もそぼろで聞いてなかった。Illicit。 助かるよ。あと悪いけどやっぱあんたの話には乗れねえわ。あんたみてえないかつい大人に保護されるなんてまっぴらごめんだからさ。勝手なことばかり言いやがって。あのな、今は強がり言ってられる状況じゃないんだぞ。そんなんじゃねえよ。警察が事情を話して分かってくれる相手だとは思えないんだね。まあ、あんたのことは信頼してるけどさ。つうわけで、これから晴れて全国指名手配犯ってわけだ。また一つ俺様レジェンド達成ってか。けど、もうオタクらとは一緒にはいられねえな。ハルタ！おい待て、サナタ！勝手な真似するんじゃない！ Well, she has her hair in pigtails. I didn't even realize that, so she does have long hair. バッカじゃねえの？待てっつわれて待つハッカーなんていねえっつ！自由にデジモン呼び出せるのは便利だな。これなら俺、余裕で逃げ切れんじゃねえの？おっと、そうだ。オタク、マジでお人よしすぎだから、その面倒な性格、ちっとは直しとけよな。そんじゃな、オタクらと遊ぶの、結構楽しかったぜ。アバよ。待て、サナダ！ Don't become a zealot. Let's hope he doesn't become a zealot. なんで？ Arata?If you become a zealot, I got you, fam. I'm gonna have to take you out. I'm gonna have to take you out. I'm gonna have to take you out if you become a zealot. I just need to let you know that. Arata さんが罪をかぶってくれるおかげで、私たちはこれまで通り自由に動けます。これで事件の早期解決も望める。He helped us out, but hopefully while he's out there being him, he doesn't become a zealot, and I don't have to lay the smack down on him later. 事件が解決すれば、新田さんの冤罪を証明できるはず。それが新田さんの狙いです。え、あ、そういうこと？それならそう言ってよ。めんどくさい、水くさい、カッコつけ新田。確かにあのカッコつけようはもはや病気の域ですね。ですがそのために背負ったリスクは大きい。あなたさんの覚悟、無駄にはしません。そうだね、そうだね。私たちは私たちにやれることをやんなきゃだね。私はリエさんの行方を追います。何か分かったら連絡しますので。私はデジモンラブラブ絆大作戦マックスを敢行しつつ、
デジモンたちから情報とか友情とか愛情とか集めてみるね。 That was a whole lot of mouthful of stuff you just said. I wonder where Kyoko has gone off to. I guess I'll be doing whatever I can. And by that, I mean saving a game.